monde, c'est Gamer1 et aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo, une petite vidéo. Donc je vais en faire quelques-unes. Donc c'est Faisalen qui demande si du recrutement en fait. Il demande en fait à vous les abonnés, votre épique dans les commentaires. Je vais lui dire et vous allez jouer tous ensemble. Parce qu'en fait, Faisalen, il veut plus d'entraînement que moi, KPL et YouTube. On veut plus d'entraînement que ça parce que en fait, si on n'est que nous trois avec le même niveau, avec un niveau moyen, un niveau ultra fort et un niveau je sais pas comment, quoi voilà, des niveaux différents, ça va pas aller quoi. Faut des fois qu'on ait plus un maximum de niveaux en fait. Donc on vous fait appel à vous et donnez-moi votre épique en description, oh non, en commentaire. Et c'était Gamer1, ciao.